parang na sumisikip ang dibdib ko, parang naiiyak ako kasi naiisip ko paano na lang pala yung mga kung iisipin mo yung mga na-aksidente o mga nag-aagaw buhay, tapos nasa ambulansya pa lang, hindi na walang kagamitan or walang, kung baga driver lang yung nagdadala sa kanila, walang nag-aasikaso, hindi na monitor kung ano ng kalagayan nila, tapos na yung parang nag-aagaw buhay. Parang napakasakit isipin na ewan ko ba, parang ganun, parang kawawa. Kaya ayun, hindi ko talaga mapigilang maluha kasi naninervyos ako sa ano yan, sa tunog ng ambulansya. Hello guys, ngayong umaga pagising ko, narinig ko nagdadabog yung bunso ko kasi ang kati daw ng katawan niya. Di ko alam kung anong nakain. Kaya ngayon, Akaihi or red calendar, Yasumi, walang pasok, holiday, walang mga ano yan, walang mga viewing or walang mga hospital, kaya magtatawag tayo ng ambulansya para sila mismo maghanap ng hospital na pwedeng pag-check-upan. Kaya sige guys, mamaya naman tatawag muna tayo ng ambulansya. Ayan guys, nakatawag na tayo ng ambulansya. Mga 15 minutes andito na 'yon. Ito yung Misite. 外出たら、外出たら息苦しい。 namamaga na yung yung mata niya, nangangati ang buong katawan niya, tapos medyo nahihirapan daw siyang huminga. Kaya sige guys, mamaya naman. Ayan guys, paparating na yung yung ambulansya. Hay ko, Naruto, doon ka sa loob. Pag ganito kasing holiday, sarado ang mga viewing, ang mga hospital. Ayan na siya. Nandito na yung kikyo siya. Hi! Hi, Zaimon. Ayan na guys. お兄ちゃんも一緒に行くんかな。乗ってもらっていいですか。いいよ、乗ってもらっていい。はい、お願いします。お兄ちゃん乗ってここベルトのそうか。はい。この今日のね患者さんのこの顔張ると僕はアレルギーってある？食べ物とか。食べ物はアレルギーないです。食べ物はアレルギーない。アレルギー食べ物はない。お薬もない。薬はほこりとかそれだけアレルギー。ほこりとかダニとかそういうアレルギーはあるけど食べ物はない。喘息もない。どっか痛いとか喘息ってわかる？はい。喘息もない。ちょっとありますね。ちょっと冬になって寒かったりしたらゼーゼーなったりはする。はい。はい、わかりました。お願いします。咳が出る。すいません、ありがとうございます。はい。でお母さん昨日までは僕は普通やったんか。昨日までは普通で。元気やった。はい。保険証ってありますか？あります。ちょっと見せていただいていいですか？もともと森さん、ほこりとかダニのアレルギーがあって、喘息の毛もあります。昨日までは元気。今日の朝起きたらっていうことやね。はい。今日だけ朝起きたらそれになった。ちょっとマスク取っていいかい？ごめんよ、お茶取る。この手荒れてんのか前から？前から。この目のとこちょっとはい。赤くなってんのも前からかな。朝起きたらそれになった。ちょっとお腹おっちゃんってさ、ほんまやな、お腹かいいな、胸とかな。おっちゃん冷たい手でやったら暑いから気持ちいいやろ。なあ、背中見てか？あとちょっとな、ごめんやね。足も見してな。おっちゃんに足見てかな。これです。ありがとうありがとう。ごめんね。ズボン上げてくな。ごめんやね。
背中ちょっと後に Ganyan し ang て kikiusa dito sa 向こう向ける ambulance dito sa aming こうやって見 sigapan. ておっちゃんに背中見てもうてあ背中も出とうなかわいそうにはいはいありがとうこんなプチプチ出てかいかい初めて初めて前にもなった初初めてはい。そっちはまあ98円ですね。ぜいぜいいう感じあるっていう感じでしたね。いや特に全然特にはない席がちょっと出るはい何歳ですかね8歳で8す。歳ここに入れたら席が出るっていう。かゆいかゆいな Ganito pa naman ang Nodo, kinakatakutan ko nodo. pag sumasakay ng喉痛いと first か time ko はない makasakay ng ambulansya. Ay, pangalawa pala nung nasa ano yun. Ay, first time pala dito sa... Nanininervyos ako, kinakabahan ako. 息しにくいとおはころはないようございます。こちら西村原京急です。 Dito pa lang sa ano yun, sa ambulansya, chinecheck はい、na nila. 8歳の男児の受け入れ要請になります。はい、電話番号山本海斗。 Ngayon pa lang maghahanap ng hospital na. Ay, 体重何キロぐらい26、30。 ？30ぐらい大体ね。ちょっと定期的にお薬飲んでるとかはない？あ、いつも飲んでるです。何のアレルギーのはいアレルギーの薬。これ病院でもらってる？あ、病院でもらってる。どこの病院やろか。あ、ここ近くだ。医師病院。医師病院。いや石井？はい。ああ石井子どもクリニック。はいああすいません森さん西高でいましょうね話してご存知赤信赤信号で行きますお母さんちょっと説明なんかしようかな Ngayon naghahanap sila ng hospital na pwedeng puntahan. Kasi yun nga, holiday. Pag ganitong holiday, sarado ang mga hospital. お母さん今近くの精神中央の医療センター聞いたんですけど、はい小児科がちょっと今日まだやってない、祝日なんでちょっとまた違うところ行ってます。お願いします 8歳の男の子のアレルギー症状なんですけど小児科受診になっています Ngayon nahihirapan sila maghanap ng ano yan, bukas na pwedeng pagdalhan sa ano yan, yung mga emergency. 私市民のファンで大丈夫だ私市民のファンで私で昨日私に外しといてご飯今日朝食べた？まだ食べてない。食べてない。だから最後ね、昨日夜ご飯食べた。あ、はい。夜ご飯食べた何時ぐらい7時、夜の7時ぐらいね。お忙しいところどうもすみませんこちらお世話になってます西区の岩岡九州です緊急のお願いなんですが8歳の男児全身に平成28年はあります12月の7日寒い。 8歳男児ですもともとほこりとかダニとかそういうアレルギーはある喘息の毛があるっていうところなんですけど昨日の晩は特に異常なくお休みになられて今日朝起きたらこれのお母さん。まあ全身にアレルギーので湿疹が出てお母さんもね、車動くんで、このシートベルトしてもらっていいですか？全身にこうほうれん草みたいなこう赤くされてるようなトマトとか感じでママのところにそうそうそう呼吸症状とかはそんなになくてサーチも99ありますしはい、今までその入院とか手術とかされたことある？あ、ないです。ないですよね。比べてるかなとは思うんですあ、もう入院、ちょっとあります。意識正常で歩行も可能ちょっと入院あります。ゲボとか。ああ、血圧107の77ここ最近体調悪いとかなかった？お熱出たりとかもないですよね。お母様とお兄ちゃんが一緒です夜寝た何時ぐらい10時ぐらい。 ？10時ぐらい。10時は元気にしてたんだ。はい。保険証あ、10時寝た時にはもうちょっと痒なってきたんだ。あ、そうなんか。体が。
昨日夜ご飯何食べた？ソーセージ。ソーセージ。はい、ご飯とソーセージ。ご飯となんか卵とかアレルギー出そうなもんいつも食べてる、はい。普段から食べてるもんね、食べ物はアレルギーないです。アレルギーなはい食べ物はないんだよね。今赤資料です。お母さんお家かね、お母さんの電話番号教えてもらっていい？お母さんの携帯でもいいしお家の電話番号でもいいんですけど、はい、0901です。ありがとうございます。そうですね、20分83はい。お世話になります。赤資料 OK です。1、10。はい。09010。書いてます。知らない。もういいです。あ、いいです。ありがとうございます。そしたらね、Ganda ng ano, ng ambulance nila. Kasi dito pa lang, inaasikaso na talaga nila. かゆい Ayan, papunta na kami. Medyo malayo. Bahala na mamaya pag uwi kung papaano. Siguro magtataksi na lang. Kasi ngayon wala si Papang nasa malayo. Kaya sa Saturday pa yun uuwi. Kaya, ayan guys, mamaya naman. Pag ganito talagang mga eksena, parang feeling ko may himatay ako. Naninervous ako kung katawan nanginginig. Parang mauuna pa akong ma-hospital nito. Sa tunog kasi ng ano yan, ng ambulansya, natatakot ako. Ayan sila. Malayo yung ano yun, nakuha nilang hospital. Kaya guys, mamaya naman. Maganda talaga ang ambulance nila dito sa Japan kasi dito pa lang sa sasakyan mismo nakamonitor na ang kalagayan ng pasyente. Kaya dito pa lang sa sasakyan na nasa-safe na kung may mga delikadong kalagayan. Parang sumisikip ang dibdib ko, parang naiiyak ako kasi naiisip ko paano na lang pala yung mga kung iisipin mo yung mga na-aksidente o mga nag-aagaw buhay tapos nasa ambulansya pa lang, hindi na walang kagamitan o walang, kung baga driver lang yung nagdadala sa kanila, walang nag-aasikaso, hindi na monitor kung ano ng kalagayan nila, tapos na yung parang nag-aagaw buhay. Parang napakasakit isipin na ewan ko ba, parang ganun, parang kawawa. Kaya ayun, hindi ko talaga mapigilang maluha kasi naninervyos ako sa ano yan, sa tunog ng ambulansya. Ayan guys, halos 20 minutes na kami bibiyahe. Medyo malayo-layo yung pagdadalhan sa kanya kasi nga, ayan nga, holiday. Mahirap talaga dito sa Japan pag red calendar or holiday, walang bukas na mga hospital. Talagang maghahanap kayo mga pang emergency lang talaga, at talagang kailangan talaga dapat tumawag ng ambulansya kasi sila mismo maghahanap ng pagdadalhan sa iyo. Pero pag hindi naman holiday, kahit sa hospital bukas naman. Sige guys, mamaya naman.
今扉開けますので、はいじゃあお兄ちゃんこれ外そうか。これお母さんもそっち外してもらって。よいしょ。そしたらお母さんとお兄ちゃんさっきね。お母さんとお兄ちゃん、足気ぃつけてよ。お母さんこれ回ってしときますね。あ、ごめんなさい。うんうん。ありがとうございで、ます。車来るからお調理。うん。あ、はい。ちょっと待って。こっちね、お母さんでしょ。あ、はい。受付ね、乗ってもらうからご案内しますので、はいお子様の保険証お持ちですか？はい、ちょっとこちらの方お願いできますか？いいよ。持って。ちゃんと見て。こちらを私に受けします中入りますので、保険証取っていただきますので。ちゃんと見て。子供いるよ。あ、今保険証ございました。ちょっと靴だけ。はい。ごめんね。ちょっと靴借りていきますね。あ、ありがとうございます。Ayun guys, ando na siya sa ano yan, sa loob. I-check na nila. Nag-aantay lang kami dito sa waiting area. Mamaya mag-aantay lang ninenervyos pa rin talaga ako. Kaya mag-aantay lang kung anong resulta. Sige guys, mamaya naman. Ayan, andito na siya, kasama ko na. Na-check na. Bibigyan lang ng ano yan. Eh, nandas pa? 体重30ぐらいです。30ぐらい。はい。30キロぐらい。Bibigyan lang ng gamot para dun sa allergy niya. お薬また薬剤師さん持ってきてくれるので、受け取ったらもう帰宅していただいて大丈夫なので、はい。帰る時に生産の方に声かけてもらっていいですか？あ、わかりました。はいじゃあここが今ってるでいいですか？ここでお待ちください。わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。Ayan. Namamaga na yung mata niya. So far okay naman. Ang importante makainom siya ng gamot. Kasi pag allergy talaga, pag allergy talaga mahirap na, kasi baka pumunta sa maapektuhan ang puso. Siyempre nahihirapan huminga. Kaya dapat talaga. Kaya ayan guys, thank you Lord. Dahil okay naman at nakapunta kami. Kaya lang ang pag-uwi, siguro magtataksi. Kasi hindi ko naman to alam kung anong lugar to. Medyo malayo din yung biyahe kanina, mga 30 minutes. Okay guys, mamaya naman. Ayan guys, tapos na yung check-up. Tapos binigyan lang kami ng ano yan, ng 2 tableta. Iinumin ngayon, tapos mamayang gabi. 2 lang kasi bukas, pag mga emergency ganito, talaga ang binibigay lang pang 1 day lang na ano, pang 1 day lang na gamot na inumin. Kasi kinabukasan, or kung ilang week yung, kung ilang araw ang day out ng hospital or ng holiday ng holiday, kung ilang araw, ganun din ang ibibigay sa'yo. Kasi pag nagbukas na yung mga ano yun, yung pag hindi na holiday, pwede ka nang pumunta sa malapit na hospital. Kaya kung ilan lang yung holiday, kung ilang araw lang, ganun din araw na ibibigay sa iyo ng ano yun. Gaya ngayon, bukas open na ang ano yan, ang mga hospital. Kaya pang isang araw lang ang ano yan ang ibinigay. Ngayong umaga, tapos mamayang gabi na iinumin. Kaya ayun. Tapos, ang binayaran ko lang ay nasa 400 or sa Philippine peso is nasa 150 or 154. Ganon. Kaya, ito okay na ngayon. Mag-iintay na lang ng ngayon, magtatawag ako ng taxi para makauwi. Kaya, ayan guys. Sige, mamaya naman.
hanggang dito na lang. Nawala na yung pangamba ko. Kasi kanina, syempre lalo na pag yung ano yan. First time ko pa naman maka-experience ng ganito. Kasi, ay, hi. テレフォンナンバーハチさん。8310はい。 660ですね。ゼロです。はい。ありがとうございます。すいません。Kaya habang nag-aantay, mamaya tatawag na ako ng taxi. Kasi first time ko pa naman ng ganito. Kasi wala si Papang, nasa malayo. Kaya ayun. Medyo na-nervyos talaga. Nervyoso pa naman ako. O sige, bye. O sige na guys, bye. Thank you.